Azul, azul, azul fell-awen. Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad ad d-iḥqen tura, ad wen-d-iniɣ yaslama-nwen. Azul s wigad d-iḥqen tura, yaslama-nwen. Ma yella win ay d-isellen, ad d-yaru les commentaires. Ma yella kra yewwḍen ṣṣut-iw neɣ xaṭi. Azul, azul, azul. Neǧma, bonsoir Kola. I d-tsellem a Neǧma neɣ xaṭi? Ini-yi-d kan. 10 sur 10, ṣaḥḥit i l'image, ur tban ara flou. Parce que tikkelt-nni iɛeddan flou. Donc, wigad d-iḥqen tura, yaslama-nwen, mreḥba, mreḥba yes-wen. Ǧǧet-iyi-d les commentaires, i wakken ad naf asujet f ideg ad nehder, ncallah. Baya Halit, azul a Kola, ça va, ça va, lḥemdullah, i kemm a Baya, amek tettiliḍ? Ncallah bxir i tellam. Axxam-im, axxam-nwen. Ncallah bxir akk i tettilim. Ncallah kan ad yi-d-tarum les commentaires, ur ttɣimiɣ ara kan akka i ken-id-ttmuquleɣ. Neɣ i wakken ur ttsusumeɣ ara, ilaq ad yi-d-tarum les commentaires. Voilà. Baya, ça va, merci, j'espère que vous allez bien. Oui, ça va, lḥemdullah a Baya, wellah ça va. Nekk han ixbar-iw ad t-tawim si YouTube. Donc, nekk toujours, ixbar-iw yella, yella. Mais kunwi, llan wigad ur ẓriɣ ara acḥal ayagi. Ma yi-d-tettarum akkagi, wellah ferḥeɣ, surtout ma yi-d-keččmen ṣṣḥab taddart-iw. Aṭas, aṭas ur walaɣ ara, aṭas ur ẓriɣ ara. D lferḥ ameqqran. Baya Halit, j'aime ce que tu fais. Ṣaḥḥit a Baya, ṣaḥḥit. Wellah, ma yi-d-teqqarem akkagi, akka. Ṣafi ad xedmeɣ ar zdat u ad wen-d-ttawiɣ dima ajdid, ncallah. الخياطة والطبخ. مساء الخير، مساء النور حبيبتي، سلام. صحيت، الخياطة والطبخ، شكرا. Baya, je t'ai vue à Larebɛa. Ayɣer i d-tessawiḍ ara? Wellah, i ken-id-tessawiḍ. Cekkit acḥal ur kem-ẓriɣ ara. Si tmeɣra-nni Faḍma waqila. Ur kem-walaɣ ara. Donc, i ken-id-tessawiḍ, wellah, bien. Dommage, pas tu parler. Ma nekk ur kem-in-walaɣ ara, ur kem-in-walaɣ ad neṭqeɣ ɣur. Ini-yi-d kan l'image-agi, tuɣal-d normal. Routine femme kabyle à Paris. Azul, d nnuba-w tura. Yaslama-inem ɣur-i. Mreḥba yes-m. Mais quoi? Merci, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit, routine femme kabyle à Paris, ṣaḥḥit. Ama ya Silia, normalement. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Cekkit, cekkit Amek i d-yettban? Ad tfeẓẓeḍ. Pourquoi? Maɛlic. Baya Halit, j'espère on aura une autre fois, une autre occasion. Je suis contente que tu vas bien, bisous. Saḥit a Baya, saḥit aṭas aṭas. Routine femme kabyle à Paris, oui. Atan ufiɣ-tt-id. Lin ur tɛeṭṭiḍ ara aṭas, isem-is di live-inem. Super, super recette couscous. Oui, ack-it, xaṭer nekkni nxeddem-it kan, yeɛni di les occasions. Mi tikkelt-agi xemmeɣ-t-id xas ulac l'occasion. Amar ad d-yawi l'occasion yelhan, ncallah. Voilà. Ncallah, ncallah, fell-aneɣ akk, ncallah. Ncallah d lfal yelhan. Ncallah sfelteɣ i wayen yelhan, ncallah ad d-yawi kan ayen yelhan, ncallah. Donc, ad ttṛajuɣ les commentaires-nwen, xaṭer iṛuḥ-iyi ṣṣut. Ton fils, ça va? Oui, ça va, lḥemdullah, wellah, ça va. Akka, yeswa ddwa-ines, yesteɛfa. Donc, ass-agi fell-as ur ffiɣeɣ ara ɣer lexya, xaṭer bɣiɣ ad iɛawed daɣen. Xaṭer quand même ṣṣbeḥ-agi, xas deg uzayni yeḥma yeḥay, mi ṣṣbeḥ-nni yella usemmiḍ. Donc, ad t-awiɣ taṣebḥit-nni, ad iɛawed ad iheyyek, netta ur yeḥya ara mliḥ. C'est pour ça ur ffiɣeɣ ara ass-agi. Routine femme kabyle à Paris, c'est bien. Oui, c'est akka, ilaq ad nḥader cwiya quand même la grippe-agi ur tekkes ara, même si tekkes-ak, ad tesweḍ ddwa, ad tɣiḍ tekkes-ak. Nettan ur tekkes ara, tdawar kan, mi tekfiḍ kan ddwa-inek, testeɛfaḍ waḥed 2 jours, ad d-tuɣal akken tella. D'ailleurs, d ayagi i sen-iḍran i warrac-agi-inu. Donc, ad swen ddwa neɣ qqimen kif kif. Tikkelt-agi la grippe, tikkelt-agi tewɛer mliḥ. À Paris, il fait très froid. Ki d-nnan tṣubb mliḥ la température dinna, iwet même adfel. Akka, ttḥadaret iman-nwen, dagi yelha, yelha d yawan-is yeɛni. Quand même, ilaq ad tili ccetwa, ilaq ad yili ugefran, ilaq ad yili udfel. Sinon, daɣen aẓɣal ad nerwu yeḥif. Axir ad iwet ugeffur, ad iwet udfel, iwakken ad ilin waman ar aẓɣal, iwakken ad yili kullec, ad yili rrezq. Ma yella kra s-neqqar kan d asemmiḍ, d ageffur, ur nebɣi ara, netta-nni d ageffur-nni ad t-naf deg uẓɣal. Samira Ara, bonsoir Kola, bonsoir Samira, amek tettiliḍ? Ça va cwiya? Acu akka ɣ-d-taruḍ, aru-d, aru-d ciṭṭaḥ i wakken ad afeɣ acu ad d-ḥkuɣ. Donc, amek i d-nniɣ, ɣef usemmiḍ, ma akka s-neqqar d asemmiḍ, akka ur netteffeɣ ara. Yelha, yelha ugeffur, yelha, yelha cwiya. i wakken ad acarent akk les sources, i wakken ibaraǧen ad acaren, i wakken xaṭer nekkni dagi ur yewwit ara yeɛni akken ilaq. Ad iwet ciṭṭaḥ, après ad iḥbes, donc axir ad iwet akken ur nettḥassa ara deg uzɣay. Axir ad nerwu lḥif ccetwa-agi s ugeffur, asemmiḍ, waya ara azɣay ad nerwu lḥif n waman daɣen. Samira Arab, oui, ça va, ça va. I kemm, ça va? Ça va, lḥemdullah. Nekk aql-i ça va. Samira Arab, tella une recette pour demain? Oui, tella, ncallah, azekka, ncallah, ad wen-d-xedmeɣ la recette. De toute façon, azekka ad xedmeɣ snat, meɛna ad d-srusuɣ yiwet yiwet. Le téléphone câble à Paris. Je prépare à manger, je te... Bon appétit, ṣaḥḥa, ṣaḥḥa imensi-nwen, s tezmert-nwen. Kuni mazal, mačči tura i ntett imensi. Mazal lḥal. Aya, nekkni tezwarem-aneɣ ssaɛa, donc d yawan kan, nekkni mazal cwiya. Surtout seg ur qqaren ara ad rnun ciṭṭaḥ, après ad ččen imensi ad ṭṭsen. Donc, Samira, teqqareḍ ma tella une recette pour demain, nniɣ-d i wazekka llant deux recettes, normalement ad prépariɣ. Azekka ṣṣbeḥ, ncallah. Ad t-id-filmiɣ, mi ad d-serseɣ yiwet. Ad d-serseɣ, ad d-srusuɣ yiwet yiwet, voilà. 18 heures 2. Acu d waya, acḥal ssaɛa ɣer-neɣ? Et ça fait kif neɣ lweqt, ça fait yuɣal-d lweqt kif kif am kunwi. Donc balak imi semmeḍ lḥal yeɣli-d ṭṭlam zik, nekkni mazal cwiya tafat, donc mazal. Ad rnun cwiya, xerṣum ar 7, 7:30 ad ččen imensi, après ad ṭṭsen. Les week-ends kan i sen-xeddmeɣ akkagi. Sinon, ma mačči d lweekend, ilaq ad ččen ciṭṭaḥ lqewt zik i wakken ad ṭṭsen, ad d-kkren akk zik en forme ṣṣbeḥ. Wakken ma d-kkren ṣṣbeḥ, ad d-kkren akk en forme, surtout imecṭaḥ-agi maḍi, donc ilaq ad ččen ciṭṭaḥ lqewt zik i wakken ad ṭṭsen zik. Tikkelt-agi ur d-qqareɣ ara acu la recette ad xedmeɣ, xaṭer tikkelt iɛeddan nniɣ-d ad xedmeɣ seksu d tasilt. Après xedmeɣ-d lekbab-nni, twalam seksu d tasilt, ǧǧiɣ-t i wass-agi lweekend. Après aṭas i yerǧan la recette-nni seksu d tasilt i wazekka-inna. Tura wen-d-serseɣ kan ayen ad d-swejdeɣ. Ṣafi, ass-nni ur d-qqareɣ ara d acu i d la recette, xaṭer des fois, amek i wen-d-nniɣ, ttbeddileɣ ṛṛay-iw, ad kecmeɣ ɣer tkuzint, ad waliɣ les ingrédients, ad beddileɣ direct ṛṛay-iw, ad s-iniɣ win nniḍen, ad t-ǧǧeɣ i uzekka. Dɣa ttbeddileɣ imir-nni ṛṛay-iw, dɣa ssewwayeɣ-d ayen nniḍen. Samira, ṣaḥḥit ɣef les cœurs a Sami. Merci. Ṣaḥḥit aṭas. Ruḥ ad tekkseḍ lxiq ar ɣur-i. Ruḥ ad tekkseḍ lxiq. Dayen, yebda-d iɣelli mliḥ ṭṭlam tura. Ẓriɣ est-ce que tettwalim l'image-agi, amek ad tettwaliɣ nekkini neɣ xaṭi, parce que tella ciṭuḥ n tafat, mais ẓriɣ est-ce que kif kif amek ad tettwaliɣ ara tt-id-tettwalim. Neɣ azekka ad wen-d-xedmeɣ la recette, ma ruḥeɣ ɣer lexya, ad wen-tt-id-xedmeɣ di lexya. Ncallah, balak. Izmer ma yelha lḥal azekka, ncallah, ad xedmeɣ une recette dinna direct si lexya. Segmi bɣiɣ ara wen-d-iniɣ à l'avance acu ad xedmeɣ, parce que azekka balak ad ffɣeɣ, balak ur tteffɣeɣ ara. Donc, Ad tt-ǧǧeɣ kan, ar tt-id-sserseɣ d la surprise kan. Une femme kabyle à Paris, ncallah, ncallah, oui. Ncallah, ya Rebbi. Ɣazal Mṣbaḥi, azul Kola. Salut Kola. Azul Kola. Yasin, aynem? Ça va, amek i tettiliḍ? Cfiɣ amek mi xedmeḍ-iyi-d les commentaires, acki-ten. D-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ṣaḥit ɣef les encouragements-inem, ṣaḥit ɣef les commentaires-inem yelhan, am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Parce que llan yismawen, ad ten-waliɣ kan, cfiɣ fell-asen. Tura di YouTube, cfiɣ ɣef la photo de profil, mi dagi di Facebook. Mi dagi di YouTube, deg ad waliɣ isem, parce que llan wigad i d-yettarun les commentaires Starbucks, donc ḥefḍeɣ presque ismawen-nsen. Donc, ad wen-d-iniɣ ṣaḥit aṭas, aṭas imi d-teddam deffir-i. Ncallah ya Rebbi, ad navansi kan ar zdat, ur nettuɣal ara ar deffir. Ɣazal Mṣbaḥi, bla mzeyya. Ṣaḥit, wala ṣaḥit aṭas, aṭas. Parce que s les commentaires-nwen, ma wen-d-iniɣ xedmet-iyi commentaire, mačči kan akkagi, axaṭer ma txedmem commentaire yelhan, donc ttarraɣ le courage. U ma d-tarum akken commentaire, ça fait mi ken-teɛǧeb la recette, donc akken i tesɛuɣ la force, u tesɛuɣ le courage i wakken ad xedmeɣ tayeḍnin, ad xedmeɣ tajdiṭ, u ad ḥewseɣ acu ara wen-d-xedmeɣ, axaṭer ur yeshil ara. Axaṭer ccɣel, ma d-theggiḍ akken la recette uzekka-yin, ilaq ad s-txemmemeḍ très bien. Yadra ma sen-teɛǧeb, yadra ma ttwaliw aṭas, yadra akkagi, akkagi, donc tuɣaleḍ akk di leḥsabat. Ṣafi, ma tafeḍ akken les commentaires yelhan, ṣafi, s-tiniḍ cwi, cwi xedmeɣ-d ayen yelhan. Ɣazal Mṣbaḥi, tuklaleḍ akteṛ. Akka. S yis-wen, ma tdeggerem-iyi, ma tpartajim-iyi, donc dinna ay iwaliw aṭas, donc sɛuɣ plus de chance ay yettwalin, axaṭer à force ay tettpartajim, donc akken i sɛiɣ la chance ay iwalin waṭas. Wa ad ttabunin daɣen, ma yeɛǧeb-asen ixeddim-iw, dinna ad abunin. Voilà, akka akk i nxeddem. Ma ttpartajin i ḥaǧa, nekkini ma ifat kan teɛǧeb-iyi, ur ttxemmimeɣ ara yakk, direct ad xedmeɣ abonné, yerna xeddmeɣ les j'aime, xeddmeɣ les commentaires. Même si sɛiɣ la chaîne, ttencourageɣ wiyaḍ-nni, wigad yemmiritin, wigad ixeddmen ayen yelhan, yeɛni. Routine femme kabyle à Paris. C'est vrai, c'est pas facile. Wallah, ar yewɛer, surtout YouTube, Facebook dqiqa. Mais YouTube yewɛer, yewɛer mliḥ. Bac ad tawḍeḍ, ad tawḍeḍ, ad tawḍeḍ, ilaq-ak ḥerḥer. Ilaq-ak daɣen, ad d-tiniḍ, ilaq ad tesɛuḍ lxaṭer. Win ur nesɛi ara lxaṭer di dqiqa, ad ilaci, ad yabanduni. Mais win yesɛan lxaṭer, ad s-tiniḍ ad xedmeɣ azekka, balak, balak. Donc ad d-tafeḍ iman-ik ad tavansiḍ ciṭ ciṭ, ncallah ya Rebbi, ad naweḍ akk s anda nebɣa. Ncallah win yesɛan akk le but ad t-yaweḍ, ncallah. Daɣen yemxalaf, daɣen ma txeddmeḍ seg wul-ik, dinna ur tettmuquleḍ ara ayen nniḍen, ad tettmuquleḍ kan lxedma-nni-inek. Nekkini ttferriḥeɣ beaucoup plus les commentaires, ttferriḥeɣ ma walaɣ les pouces, ṣafi ayen akken xedmeɣ, les j'aime-nni irkelli, ṣafi ayen akken xedmeɣ yelha, voilà, ur ttmuquleɣ ara ayen nniḍen. Ayen nniḍen ad d-yas s leɛqel, s ixeddim akked la patience akken qqaren, ad d-yas kullec. Les heures, c'est pas facile. Oui, d tigatin i iweɛren. Les heures de visionnage, d tigatin i iweɛren. Ciṭ ciṭ, ncallah, ad naweḍ akk. Parce que les heures zik-nni llant à 1000, tura wwḍent à 4000, donc bac ad yeḥqeḍ les 4000 heures-nni, iqquḥ lḥal. Iqquḥ lḥal d les abonnés. Les abonnés-nneɣ yakk ad ttwalin la vidéo segmi tebda ma tekfa, din ad k-ɛawnen. Ad tt-yeḥqeḍ facilement les heures. Axaṭer ma yella tewwḍeḍ aseggas, keččini ur s-yeḥqeḍ ara les heures-nni, yeɛtab-ik akk ad iruḥ, donc ad k-d-ṣubben akk les heures-nni iɛeddan, ad k-d-ṣubben kra. Donc ṣafi ayen akken akk tɛetbeḍ, ad iruḥ kan akkagi. Donc les abonnés-nneɣ yakk zeɛma ad ttwalin la vidéo seg xersum ar nnefs. Dinna ad ɣ-ɛawnen cwiya wakken ad nelḥeq les heures, ncallah. Akka, ḥaca win imiritin ay awḍen, axaṭer nitni ayɣer xedmen akkagi, balak daɣen xedmen akkagi akken ad qqimen kan wigad yesɛan lxaṭer, yesɛan la patience, wigad iḥercen vraiment, ad ḥerḥen i wakken ad awḍen ar le but-nsen. Ma yella kra tettazzaleḍ kan ɣef les heures-nni, tewwiḍ di ccher neɣ di cehrayen ad tlaciḍ, ṣafi ɣef dayen kan ara tettazzaleḍ. Ṣafi, ma yella kra txeddmeḍ seg wul-ik, ad txeddmeḍ s yaqin, s yaqin, ncallah yiwwas ad tawḍeḍ. Ncallah ad naweḍ irkelli, ncallah s kra n win yesɛan akka lḥaǧa ad tt-yaweḍ. C'est pour ça Facebook, dqiqa, dqiqa, xaṭer llan aṭas les partages dinna. Donc, yerna s les chansons, ccɣel tzemreḍ ur d-theddreḍ ara, ad d-terseḍ une chanson dinna, tura ttḥemmilen akk yeɣna, ttḥemmilen akk ad ttwalin lḥaǧa, sellen i la musique, mais dagi xaṭi, dagi ilaq ad d-thedreḍ, ilaq ad d-tesfehmeḍ, ilaq déjà ma ad d-thedreḍ, ilaq ad d-attiriḍ win akken ay yessemḥasen, ilaq ad tɛeǧbeḍ ma thedreḍ. C'est pour ça i yewɛer cwiya di YouTube. Akked daɣen wi yettayin beaucoup plus, wigad-nni i d-yettban uqadum-nsen. Donc dinna akked wigad-nni i d-yesbanayen zeɛma ccɣel n uxxam akk ma xeddmen akk ccɣel akk. Wigad-nni ttayin zik parce que ad d-nini kan tidet, nettḥemmil ad nwali la vie n wiyaḍ. Donc nettḥemmil ad nwali, ad ndikuvri amek ttɛicin wiyaḍ. Voilà, dɣa nkeččem nettwali, aql-aɣ akk deg-s, nkeččem nettwali amek tqeddec, amek txeddem, amek. Wigad-nni ttayin dqiqa. Mais wigad-nni wiyaḍ ttayin ad dayen, mais bṣaḥ s yaqin kan, ciṭ ciṭ, ncallah ya Rebbi ad naweḍ. YouTube axaṭer-nni ccɣel, bac ad txellṣeḍ droit d'auteur-nni, yesɛa ccuruṭ. YouTube yesɛa ccuruṭ. Donc ilaq ad tqelbeḍ la musique-nni, ilaq, ṣafik, amek ara d-iniɣ, ur nesɛi ara les droits d'auteur, ilaq ad tqelbeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Donc YouTube yewɛer. Mais Facebook, han yeshel maḍi maḍi. Aha, am ass-agi, ncallah ad tawḍeḍ, ad naweḍ irkelli ɣer dayen. Ciṭ ciṭ. Ciṭ ciṭ ad nettdeggir, ncallah ya Rebbi, ad nemɛawan akk gar-aneɣ, ad naweḍ, kul yiwen ayen yesɛa. De toute façon, ma ẓriɣ yiwen yesɛa la chaîne, heddreɣ-d fell-as. Aha, teẓram-iyi akk di Facebook. Heddreɣ-d akk fell-asen, qqareɣ-asen han wagi yesɛa la chaîne, waya, waya. Donc, yelha umɛawen gar-aneɣ. Akken i yecmet yeḥsed, akken qqaren. Ɣazal Ameṣbaḥi, partagiɣ-kem yiwet. Partagiɣ-kem yiwet taɛrabt. Neqsed, tenna-yi-d lukan ad akken ad nefhem, u tenna-yi-d ad kem-partagiɣ akk i temdukal-iw. Ṣafi, ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, tagi d taɛrabt. Voilà. Mačči zeɛma nekkini raciste ur heddreɣ ara s taɛrabt. Akken i d-ttaruɣ s taɛrabt, normal. Mais bṣaḥ, ttafeɣ-d iman-iw ad ttqellibeɣ yehdur ad d-iniɣ s taɛrabt, tfehmem? Ma terrumarkim akken i d-heddreɣ s taɛrabt, ccɣel même taɛrabt-nni-inu, ccɣel ma selleɣ, ttdiranjiɣ, mačči ayɣer, ccɣel, parce que taqelbit ttqellibeɣ, tikwal yeqqar-d awal mačči deg umekkan-is, dɣa tikwal ttaḍsaɣ ɣef yiman-iw, tfehmem-iyi-d? Donc tura les ingrédients, naqay ttaraɣ-ten-id en français, ttaraɣ-ten-id même en arabe, donc normal ad d-ttaruɣ. Mais ma yella kra win yebɣan akkagi, donc ad d-aruɣ, normal. Mais awal s taɛrabt, ttafeɣ-d iman-iw d aqelleb i d-ttqellibeɣ. Tikwal steqsayeɣ ma akkagi, ma akkagi, donc ttafeɣ-d yettruḥu-yi aṭas n lweqt i wakken ad xedmeɣ le montage i la vidéo. Mačči d aɛraben i kerheɣ, mačči d, amek ad d-iniɣ, mačči zeɛma raciste neɣ ur kerheɣ aɛraben. Nekkini ur cfiɣ ara, déjà jeddren-iyi-d akk di Facebook, jeddren-d akk ṛṛas-iw, ayɣer heddreɣ s taɛrabt? Rriɣ-asen imar-nni, genre, iɣaḍ-iyi lḥal. D la chaîne-inu ad hedreɣ akken i yi-yehwa. Mais ur d-iniɣ ɣef d ayagi kan i kkseɣ taɛrabt-nni, mačči zeɛma parce que attaquin-iyi-d, neɣ kkseɣ-tt parce que ur d-ufiɣ ara les mots-nni, des fois d aqelleb i ttqellibeɣ les mots. Tiyi, kun zeɛma raciste, ur d-ttaruɣ ara même le titre-nni en arabe. Voilà. Moi aussi, je sais pas bien parler l'arabe, mais j'écris un petit peu. Voilà. Aussi, je sais pas écrire l'arabe. Juste France. Juste le français, voilà. Tura les ingrédients-nni ttaruɣ-ten-id au départ-nni, umbeɛd nniɣ-as puisque ayɣer i kkseɣ même tira-nni, puisque xeddmeɣ-d akk les gestes s ifassen-iw, c'est pour ça nniɣ-as balak ad fehmen. Genre ma xeddmeɣ akk les gestes, yerna ttɛeṭṭileɣ di les étapes-nni, nniɣ-as balak ad tabaɛen les étapes-nni, yerna les ingrédients-nni atan ttwaɛqayen. Donc ma d-refdeɣ lḥaǧa, snatayeɣ-tt-id bien à la caméra, c'est pour ça i kkseɣ tira-nni les ingrédients. Mais tura, ncallah, si la vidéo d-iteddun, ncallah, ad ten-id-ttaruɣ en arabe et en français, ncallah. Yeɛni ṣafi, nekk le but-inu, les recettes-nneɣ kabyle ad ruḥent akk mbeɛd, mačči d taɣimat ara kan dagi di Lezzayer, donc le but-inu nekkini, parce que ttabaɛen-iyi-d partout, ttabaɛen-iyi-d si Maṣer, ttabaɛen-iyi-d, même nitni qqaren-iyi-d ur nfehhem ara. Donc xedmeɣ un effort, ɛerḍeɣ ad d-hedreɣ s taɛrabt akken i wen-d-nniɣ, ufiɣ-d iman-iw bloquée, neɣ amek ara wen-d-iniɣ. Ttnadiɣ-d les mots, ttqellibeɣ irkelli, donc c'est pour ça yusa-yi-d iwɛer cwiya. Ad ttṛajuɣ les commentaires-nwen, xersum gag ay d-ittnezzihen, ay d-ḍeggren yiwen commentaire kan s wis ad nehḍer. Yiwen, yiwen xersum. Normalement tura le match yekfa. Les abonnés sɛiɣ 1000 et quelques, donc sɛiɣ rebɛa i d-ittnezzihen drus maḍi maḍi. Donc ncallah, ussan ad d-iheddun, ncallah, ad d-kecmen wiyaḍ-nni. Mazal ussan ar zdat. Azal n ṣṣbeḥ, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit aṭas ɣef likka, wallah. Tanemmirt tameqqrant, ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Ncallah ya Rebbi ad d-nettawi siwa ajdid, ncallah, akken qqaren, ad nqeddem ar zdat, ur nfečči ara. Ad nettawi dima ayen yelhan. Ama di les recettes traditionnelles, ama di les gâteaux. Tura ilaq ad uɣaleɣ ciṭṭaḥ ar les gâteaux, jamais sbeɣ-awen-d. Acḥal ay wen-d-xdimeɣ akkagi les gâteaux-nni yakk tamecṭuḥt, tinna yakk les fêtes irkelli. Donc ad uɣaleɣ ciṭṭaḥ ar les gâteaux, nuɣal yakk ciṭṭaḥ ar les recettes nniḍen. Ad nessexyaḍ akk ciṭ ciṭ sya u syagi, iwakken ad d-naf acu ad nexdem, xaṭer ma yakk kan akkagi di yeqwet-agi ma nniḍen, ad nuɣal ciṭṭaḥ ar les pâtes. Anwa iḥemmlen les pâtes? Llant aṭas les recettes di les pâtes daɣen. Llant s la sauce blanche, llant s la sauce rouge. Aṭas les pâtes daɣen i yellan, toutes sortes. Donc ad nexdem akk kul nhar, même les légumes secs, pourquoi pas, aṭas, am llubyan tacebḥant, aṭas ur tt-nettṛayusi ara. Llan kra ur sen-d-tetteffeɣ ara la sauce-nni, yeɛni rouge, amek akken i tt-tetten, i tt-ttwalin di la télé, neɣ tt-ttwalin di les restaurants. Donc, ad wen-d-fkeɣ une astuce, ad tt-id-xedmeɣ, ncallah, yumayen-agi. Ad wen-d-fkeɣ une astuce amek ara teqqim la sauce-nni rouge, yeɛni llubyan-nni tetteffeɣ-d d tareggant, d taẓidant. Il va faire des recettes pour le nouvelle année. Ncallah, ncallah, ad d-nessewjed irkelli les recettes. Nekkni dagi, yeɛni, ur nettfiti ara bien am kunwi dinna. Kunwi i yesɛan Noël. Kunwi ur d-yettas Papa Noël. Nekkni, Dadda Noël. Dadda Noël i d-yettasen ɣer-neɣ, mačči Papa Noël. Tonton. Nekkni, yeɛni, généralement, xeddmen-d kan akka ciṭṭaḥ imensi d lfay kan akka deg useggas ajdid. Ur nettprépari ara akk les chocolats, comme kif i txeddmem dinna di Paris. Donc, nekkni ur nesɛi ara, yeɛni, mi d tura kan. Akka tella l'internet-agi, yeɛni, llant les familles yettɛanaden, mais llant kra les familles sewjadent maḍi maḍi ur xeddment walu, yettɛeddi imensi-nsen am imensiwen akka, imensi normal. Donc, ad nexdem kan akkagi lḥaǧa, ad nefk les idées kan akkagi, simple, ncallah. Nekkni, yeɛni, généralement, le 1er janvier kan, akka ttebdin-d medden imensi. Ttawin-d akka, agaṭu, pâtisserie, la ḥaǧa. Ttɛawazen akkagi en famille. U ttqeṣṣiren dɣa d ayagi. Nous faire, pour les enfants, juste le repas de Noël. Le repas, pas Noël. Normal, ccɣel, kul yiwen amek yebɣa, ur ccɣel ur m-d-qqareɣ ara, ur xeddem ara, neɣ xdem. Kul yiwen ɛla ḥsab amek yettɛici, voilà, amek yebɣa ad iɛic. Ilaq ara ad s-tegzijiḍ i yiwen, ad s-tiniḍ ḥaram, ḥalal, acu ayen. Kul yiwen akked yiman-is akken qqaren. Donc, daɣen, kul yiwen ad yeddu akked, akka, akked umkan ɣef warrac, akka d-qqaren ukk wigad yettɛicin di Fransa, nxeddem-it ɣef warrac, xaṭer arrac heddren akk di lakul. Donc, ttasqaḍen. Nekkni ur nesɛi ara Noël dagi. Donc, donc, amek i d-nniɣ, nettprépari akken llan wigad i d-yettpréparen imensi useggas n 1er janvier ar 31 décembre. Voilà, 31 décembre i ttpréparen. C'est vrai, voilà. Ɣef warrac, akka i d-qqaren. Nesɛa akk la famille di Fransa, akka i d-qqaren. Nxeddem-itt kan ɣef warrac, voilà. Nekkni nesɛa akk les fêtes netbeɛ dagi, nesɛa lmulud, nesɛa aṭas les fêtes i nesɛa. Kul ad ternuḍ aseggas kamel d les fêtes. Yeɛni nekkni nga akk yes-sent, les fêtes iṛumyen, les fêtes-nneɣ. Tedda kullec. Toute l'année d acu i ddiɣ. Donc, amek i wen-d-nniɣ, rjut-iyi azekka di la recette tajdidt. C'est bien, il faut profiter de la vie. Il faut profiter, la vie est courte. Il faut profiter, c'est bien, il faut profiter, la vie est courte. Voilà, kemm din i telliḍ, donc profiter, profiter amek ttɛicin din, nekkni profiter amek ttɛicin dagi, donc kul yiwen ay amkan ay yella. Kul yiwen ad iprofiti amek i qqaren, amek yebɣa. Donc ddunit-agi akken qqaren mecṭuḥet, u ddunit tettɣurru akken qqaren. Donc ilaq ad nprofiti kan deg wayen yelhan, u ad nerfed kan ayen yelhan, ncallah, ncallah, akken qqaren, si wayen yelhan kan ad nxeddem, ncallah. Ncallah, voilà, ncallah. Ad d-iniɣ wigad iḥeqqen tura, ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen, waqila ad d-iniɣ tewwḍem-d en retard. Retard ur ttɛeṭṭil ara nruḥ. Donc, amek i wen-d-nniɣ, rǧut-iyi azekka di la recette tajdidt. Ncallah ya Rebbi ad ken-ɛeǧben. La recette ay tpartajim. La recette, amek i wen-d-iniɣ, ncallah ya Rebbi ad tili di lxaṭer-nwen, ncallah. Voilà, ad wen-d-iniɣ ar azekka, ncallah. Ǧǧiɣ-ken di lehna. D'accord, à demain, ncallah. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. À la vidéo i d-iheddun, ncallah. Neɣ à live i d-iheddun, ncallah. Bye bye.